Бисмилла, вайн тахана хаалуш, хийла кегий нах ара а бевлла дӀабахана, и шайн доьзална дола а ца далуш, я шайн берашна дола а ца далуш, и доьзалш бухуш, и бераш акха довлуш гуш ду-кх вайн тахана. И цундела цаьрга дара сан яра къамел, тахана хьо ара валале, хьо махкара валале, гур хьалха махкара волуш бахьанаш тайп-тайпана ма хуьлу, вай буьйцуш берш, и делахь цхьанхьа дахар мелла аттагӀа ду-кх, цхьанхьа луш, иштанехьа луш ахча ду-кх. ТӀаккха цхьа гӀайгӀа бийр бу-кх ша аьлла, дуьненан бахьана долуш дӀавахана волу саго или дӀавоьдуш волу саго, цуьнга ойла яйта къамел ду шуна яра. ХӀунда аьлча тахана вай къоман сагатдеш дуьйцуш ду яра, вай тӀаьхьенан сагатдеш дуьйцуш ду вай. ХӀунда аьлча вай дӀакхаьчча меттехьа, вайна сагатдеш цхьа а воций хаа деза вайна. Я вай галдевлча, вай тӀаьхье галъяьлча сагатдеш сага воций хаа деза вайна. Тахана хьо ара волучу хенахьа, боьрша нах а, ша адам а тайп-тайпана ма дуй. Цхьаволу саг кӀеда хуьлу, цхьаверг гӀийла хуьлу. ТӀаккха шен цӀахь волчу хенахьа, шен доьзал, шен тайпа, тукхам, шен юьртахь и волчу хенахь, цунна доьзална а хаьа ша цунна юьртахь буй. ТӀаккха нахана юкъахь лелаш долу гӀуллакх, гӀиллакх, нахана юкъахь вахар, вар, тӀаккха наха цхьа хӀума алар, тӀаккха бер хьалакхиар, ур-аттал. Иза мел атта ду хаьа-кх вайн шен къоман юкъахь хилча, шен нахана юкъахь хилча. Тахана хьо ара волу, хьо араваьллачул тӀаьхьа, хьо кхечу махкахь ву, хьуна гондахь гергара нах бац, хьо сацо галвалахь, я хьан доьзал сацо, я шу тайпа тукхам дац, я чурчун тукхам дац, я шу хьан тукхам дац. ТӀаккха и хӀума эвхьазлона мела герга ду-кх и хӀуманаш. Ткъа вайн ма хаьара тахана дукхах болу махкашкахьа, муххале западный махкашкахьа, Ӏедалла зудчун агӀо ду, ткъа зудчун агӀо хилча, и доьзал боха герга доьду-кх иза. Вай массо а ву ца боху вай, амма и доьзал боха герга хуьлу-кх цо иштта хилча, Дала ма боху и ца хилча, масалан. Дала «الرجال قوامون على النساء» боху. АллахӀ Дала ша боьрша нах тӀехӀиттинера зударшна, жоьпалла дан. Зударшна, зударий ларбан а, церан сий лардан а боьрша нах тӀехӀиттинера ша боху. И боьрша нах тӀехӀиттинчеран цара дӀа а богӀий, зударий тӀехӀиттича, я зударий кера и Ӏедал цунна агӀо и хилча, тӀаккха и доьзалш боха герга доьду иза. Иза вайн тахана гуш ду. Ткъа цундела цо ма сагатдеш дуьйцуш ду вай. Ткъа хьо араваллай, ахь дуста деза, е пайда а дуста деза ахь гур хьалха. И хьайн доьзал хьайца хьаэца беза я ца беза хьажа веза хьо. ТӀаккха хьайн, масалан, чур-чур болу доьзал хьуна хьайна дика ма бевзи, масалан. Церан характер хьуна дика евза. ТӀаккха уьш эвхьаза бевр болуш бу бац хьуна дика хаьа, акха бевр болуш бу бац хьуна дика хаьа, масалан. Ткъа цундела иштта долу меттехьа и хӀума дуста дезаш хуьлу. И вай дуста ца дустуш вай ког беккхича, хилларг хилла даьлча, тахана хьо вахана гӀур ву, делахь маслахьат ду, зуда йоцуш со Ӏелар вац, тӀаккха даьхни даккха гӀур ву со олий дӀавоьду, хьо дӀавахча, и тӀедогӀуш долу даьхнел сихох хьан доьзал дӀабоьдуш карадо хьуна, хьайн куьйга керара. Хьан доьзал дӀабоьду, хьан хӀусамнана дӀайоьду, хьан бераш дӀадоьду. ТӀаккха хӀун хуьлу? Масалан, бер онда даьлла ма доладеллехьа, царна хьо, хьан хӀусамнана оьшуш ма дац и, хьан бер ду царна оьшуш дерг. Цара и бер шайна луучу агӀор хьалакхиадо хьо болх беш лелашехь. ТӀаккха шайна лууш долу чу дуьллу цара цунна, и цул тӀаьхьа и бер муххале зудабер иза далехь эвхьаза ду, ткъа иза арадала дола, иза акхадала дола, иза доладелчул тӀаьхьа хьоьга саца ца ло иза. Цундела иштта меттехь хӀун дан деза? Адам сема хила дезаш ду. Цо и, масалан, и муххале и берийн Ӏалашо ларво езаш ю вай. ХӀунда аьлча цундела ма аьлла вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайя бусулба нахана юкъахь Ӏелаш ма аьлла вайга. Ма Ӏелаш керста нахана юкъахь. ХӀунда аьлла иза? Вай тӀаьхье ларъеш аьлла ду иза. И цхьа Ӏалашонаш Ӏалашо и тӀаьхье ларъяр ду. Дин лардар ду, тӀаьхье ларъяр ду. Тахана керста нахана юкъахь Ӏаш болчу нахана хаа ма хаьа и тӀаьхье мел хала ду и ларъяр, масалан. Цундела дуьйцуш ду вай яра. ТӀаккха, масалан, хьо ара а ваьлла, хьо дӀавахча, хьо ара а ваьлла дӀавахча, хьуна цул тӀаьхьа и хьайн дуьне я доьзал ахь муьлха хоржур бара аьлча, массара а эр ма дуй, со къе волуша, сайн доьзал сайн куьйга кӀелахь а болуш, сайн бераш ийманехь долуш хилийта лаьа суна эр ма дуй массара а. Ткъа иштта ойла е еза ахь. Тахана хьо вала цунах йиш хилча, хьо вала кхерам хилча, ма Ӏе цигахь, масалан. Ма гӀо цига. Муххале а кӀеззиг долчунах, хьанал долчунах тоам беш, хьайн махкахь, хьайн нахана юкъахь, хьайн тайпана, хьайн юьрта юкъахь Ӏе, масалан, боху вай. Ткъа цундела тахана хьо хьайн доьзалх вала кхерам бу-кх аьлла меттиг хилча, хьо муха гӀур ву хьо цига, масалан, боху вай. Цундела ша волчу меттехьа, ша волчу меттехь, и шен оьхьазло шена хаъеллехь, шен доьзал чохь я шен берийн хьокъехь, таккхал шен туьй доьзал хьаэцна цӀа ваха веза, масалан, боху ас, иштта эрча дала доладеллехь, я кхечу махка дӀавала веза, и оьхьазло йоцучу метте. Цундела бусулба сага жоьпалла ву, бусулба саг жоьпалла ву. Муххале а къонаха шен доьзална дола дан дезаш ву. «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀора а шу Ӏу ву шуна, шен куьг кӀелахь долчунах жоьпалла ву шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайга кхайкхам беш дуьйцу, хӀай ийман диллина болу нах, аьлла: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Шайн доьзалш а, шаьш а лардойла аша жоьжахатин цӀарах боху. И ларвар, и жоьжахатин цӀарах ларвар а, и тилларчах ларвалар а, акхаваларх ларвалар а ша мел дерг цу юкъа доьдуш ду. Цундела вай Ӏуналла дан дезаш ду вай берашна. Ӏуналла дан дезаш ду, церан тӀаьхьалонна сагатдан дезаш ду вай тахана. Хьо хьайн тӀаьхьалонна сагатдеш ца хилча, я муххале а хьуна хьай хьо вевзаш хилча, нагахь санна, ма гӀо, масалан, хьо гӀийла вуй хаахь хьайна, я хьоьга уьш совцалур боций хьайна хаахь, ма гӀо, масалан, махкара валий, ма де хьайна тӀе, ма яйтахь хьайна и цӀе, ма яйтахь хьайна, хӀунда яйчу ахь хьайна и цӀе, масалан, цхьа дуьненан маслахьат тӀехьало, я хьайна атта хир дара аьлла, я хьайна ризкъанна маьршо хир яра аьлла, ма де и хӀума, масалан. Цунаха вай сагатдан дезаш хӀума ду. Тахана вайна гуш ду и бохамаш, вайна гуш бу тахана кхиъна баьлла болу доьзал, Европо или, масалан, Западо хьалакхиъна долу баьрра, шен махкахь доцуш хьалакхиъна долу баьрра яйна тӀаьхье ю ала мегар долуш хӀума ду. Яйна тӀаьхье ю ала мегар долуш хӀума ду. ХӀунда аьлча тахана дан а дина цигахь 20 шарахь хьалакхиъна долу баьрра дукхачу хьолахь шен лаамехь хуьлуш ду. Дукхачу хьолахь Дала къинхетам бинарг доцург. Дукхачу хьолахь шен лаам, я чохь доьзало дас-нанас чӀогӀа къа а хьоьгуша, кхиъна доцурга шен лаамехь хуьлуш ду и бер. Цундела вай цу хӀуманна сагатдеш дуьйцуш ду иза. Вай, вайна ваьшна вай сагатдеш ца хилахь, вайна ван а вена цхьа арара саг вайна сагатдийр долуш вац шуна. والحمد لله رب العالمين.